Salute à tutti, state bè? Vi facciu sta piccula story per parlà vi d'un vestitu chì eiu vengu di riceve, a marca Oh là là, di Carino Carino, è sò felice, felice, l'adoru. Ancu Chiara Ferragni ne hà parlatu a settimana scorsa. Avà, l'aghju da pruvà è vi l'aghju da fà vede. Ùn sì micca scumudata? Cosa? Perchè dici què? Ti facciu vede cusì davanti à i mo abbunati. Cosa, mona? Importa chè! Volti quì, o Luisa! Ai duppiatu i mo spettatori! Moni? Oh, mon bébé, tu trouves pas que c'est une journée magnifique ? Tu as pris des médicaments ou quelque chose ? Mieux que ça, j'ai instauré une minute de méditation avant de débuter le conseil municipal. Alors, tout le monde était très détendu, hein. Ça change des réunions où tout le monde crie, s'énerve. Oui, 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 pour le coup, on voit la différence, ouais. C'est peut-être le bon moment. Bon moment pourquoi ? Ben, pour t'avouer que j'ai cassé la machine à laver que j'étais en train de réparer. Mais c'est pas grave, ça, mon bébé. Ah bon ? Ah non, parce que d'habitude, tu es hyper fâchée pour ce genre de truc, alors. Mais non, tu laveras toutes nos affaires à la main, écoute. Et tu oublieras pas de toutes les repasser. Je te laisse. Je crois que je préfère quand même quand elle est comme d'habitude. Finalement. Dai, leghjimi què quì. Insè? Un articulu nant'à i ricci. Iè. Ùn lu pudite leghje da per voi? Ùn aghju micca i mo spechjetti. Alors, les hérissons se cachent pendant la journée. Il semblerait qu'ils évitent le cagnard pour rechercher l'ombre des châtaigniers. Cette tactique du hérisson européen lui a permis de résister aux modifications éco-paysagères et climatiques des trois derniers cycles de glaciation. Oh, oh, v'addurmintate? Iè, nò, iè, iè. Eh? Mi dumandate di leghje è durmite? Iè, perchè chì ti dumandu di leghje, nò? Ùn aghju chè à fà eiu. Bè, leghji, oh, insomma. Nò. Cumu nò? Eccu, ci hè più vitamine in una pera chè in un pezzu di pane. Vitamine B1, B2, B6. Ah, oh, basteria. Nò, vedi. U ferru, u potassium. Oh, mi monti a sera, oh, Lulù, oh. U calcium, glucidi, pruteine, lipidi. Va bè, s'o capiscu, hè megliu di beie una pera chè di sciaccassi frutti è legumi tutti i ghjorni, più carne è pesciu. È in più custerebbe menu caru. Aiò, aiò. Ma bò, ci vulerebbe à beie una centinaia di pere à ghjornu. È allora? È allora? Cuminciemu avà! Oh, ma ùn fai micca o chè? Nò, va bè. A fai apposta. Hai da fà tuttu cum'è mè. Dighjà chì sì nata listessu ghjornu chè mè è chì tù hai listessi parenti chè mè, avà lasciami rifiatà appena, nò? Ùn aghju dettu nunda! Voilà! Chérie ? Je suis beau sur la chaise. Je sais pas toi, mais moi, là, je suis très beau sur la chaise. Chérie, y a pas de chaise dans la chambre. Oui, je sais, mais c'est une contrepèterie. Ah ouais. Ah, alors ça ferait... Attends. Je suis chaud sur la... Oh, attends, c'est malin, tiens. Je sais, je vais appeler Sylvia. On va lui faire la blague. Ah oui, mais là, ça va pas. Mais si, on va rigoler. Ah, c'est fou ce qu'on rigole, hein. Allô, Sylvia, je t'embête pas longtemps, hein. Alors, je sais pas toi, mais moi, je suis belle sur la chaise. C'est une contrepèterie. Ça marche pas. Eh non, ça marche pas. Sinon, ma chérie, comment tu vas ? Ouais ? Ah. Orlando, mi ci vulerebbe un animale di cumpagnia. Chì l'aghju à fà, aghju à tè. Spiritosu. Nò, ma dicenu chì quelli chì anu animali campanu più vechji. Pigliatevi un gattu. Ah, ma un gattu, i gatti perdenu i peli è sgrinfianu dapertuttu. Un cane, allora. Ma i cani perdenu i peli anch'elli è puzzanu. Un acellu. Ma l'acelli facenu u tazzu. Un pesciu rossu. Un pesciu rossu, un pesciu rossu, allora ùn ghjova à nunda, nè? Allora, vulete un animale senza peli, senza sgrinfie, chì ùn sente nunda è chì ghjova. È chì? Hai qualcosa à prupone mi? Pigliate una spunga. Oh, chì faci? A trovi sta chjave? Oh, emu à falà in Bastia, ci hè a strada à fà. Và, l'aghju, pigliemu a muitura. Ah, nò, nò, eiu tornu in Bastia, eh. Ma feghja, ti prevengu, ùn femu micca a corsa, nè? Sicura, t'hà da scialbà, sinnò. T'hà da lampà tù, sì. Jojo hè più rapidu chè tè. Ah, cù u to cateru chì ùn avanza mancu, ùn hai mancu freni, ùn hai mancu. Chì n'aghju à fà di freni, eh?